ร่งสมัชชาสงฆ์ในประเทศสิงคโปร์หรือว่าองค์การสงฆ์สยามในประเทศมาเลเซียถ้าองค์กรนั้นไม่ให้คุณไม่ให้โทษกับพระภิกษุรูปนั้นเขาก็จะไม่ให้ความร่วมมือเขาจะไม่เคารพองค์กรหรือว่ากฎกติกาที่องค์กรได้วางเอาไว้นะครับเพราะฉะนั้นผมก็อยากฝากให้สำนักงานพุทธศาสนาก็แล้วแต่นะครับหรือว่าทางมหาเถรสมาคมก็แล้วแต่อยากให้อำนาจกับองค์กรในต่างประเทศนั้นๆนะครับผมดูอำนาจที่สามารถให้ได้ก็คือเกี่ยวกับเรื่องการควบคุมพาสปอร์ตนะทางประเทศสิงคโปร์หรือประเทศมาเลเซียไม่มีสิทธิ์ที่จะห้ามพระสงฆ์ไทยไม่ให้เข้าประเทศมาเลเซียเพราะเขามีสิทธิสัญญากันระหว่างรัฐบาลเข้าไปก็จบไป1 เดือนอย่างนี้เพราะฉะนั้นการที่จะควบคุมได้ก็คือสมมุติว่าพระสงฆ์ไปทำอะไรที่มันออกนอกระบบพระพุทธศาสนานะครับอยากให้องค์กรจะเป็นสิงคโปร์หรือมาเลเซียทำหนังสือยื่นมาที่สำนักงานพุทธสตพ.นะครับองค์นี้ควรระงับออกพาสปอร์ตให้นะเพราะว่าถ้าอย่างนี้เป็นการที่ว่าเราควบคุมนะครับแล้วก็เราดูแลพระสงฆ์ได้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับตอนนี้ผมดูในสังคมโซเชียลมีเดียนะครับผมอยากฝากให้สำนักพุทธด้วยนะครับคือตอนนี้ในทาง Facebook ก็แล้วแต่ในทาง YouTube ในทางอะไรก็แล้วแต่นะมีคนชอบโอ้โหใส่คลิปใส่อะไรไปที่ว่าอะไรบางทีก็ปล่อยข่าวว่าพระอย่างงู้นอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นผมอยากให้สำนักพุทธหรือว่าให้ทางมหาเถรสมาคมให้ตรวจสอบด้วยนะครับถ้าเขาเป็นการทำลายพุทธศาสนาโดยไม่มีข้อมูลจริงนะครับผมอยากให้สำนักงานพุทธศาสนานะครับเป็นตัวแทนคณะสงฆ์นะครับเล่นงานด้านกฎหมายเลยกับใครก็แล้วแต่นะครับที่โพสต์เรื่องไม่ดีไม่งามเกี่ยวกับเรื่องพระสงฆ์บางทีตอนนี้ผมก็ทางรัฐบาลก็เคยไปสัมภาษณ์ผมก็ถามว่ามีจริงหรือเปล่าที่ว่าพระปลอมแล้วก็มาเผื่อกอบโกยผลประโยชน์จากประเทศสิงคโปร์ประเทศมาเลเซียผมบอกว่าอาจจะไม่มีคือตอนนี้เราต้องยอมรับว่ามีองค์กรศาสนาใดศาสนาเราไม่รู้นะครับบางทีเขาก็ปลอมเข้ามาเป็นพระแล้วก็พยายามทำอนาจารต่างๆแล้วก็โพสต์ลงไปในFacebook นะครับแล้วก็ทีนี้ก็บางคนโดยเฉพาะคนไทยชาวพุทธเราก็สืบเขาเรียกว่าเสพข่าวไม่เป็นนะเสพข่าวไม่เป็นก็เลยพอดูแล้วก็เสื่อมศรัทธาแล้วพอดูแล้วก็เชื่อแล้วเพราะฉะนั้นเราต้องอาศัยวิจารณญาณให้ดีต้องคิดให้ดีต้องวิเคราะห์ให้ดีต้องแยกแยะให้ดีนะก่อนที่เราจะมาเสพข่าวต่างๆนะครับผมคิดว่าเวลาที่ทางคณะกรรมการให้ผมก็คงอาจจะเท่านี้นะครับผมก็พยายามเข้าทุกประชุมนะครับเวลาเข้าประชุมที่อเมริกาก็ตามที่นิวซีแลนด์ก็ตามที่ยุโรปก็ตามนะครับมาก็ไม่ได้มีงบจากสำนักพุทธไม่ได้มีงบจากรัฐบาลไม่ได้งบจากอะไรครับคือมาด้วยใจนะครับผมถือว่าถ้าใครก็แล้วแต่นิมนต์ผมนะครับผมต้องไปนะครับผมให้เกียรติคนที่นิมนต์นะครับก็ต้องขอบพระคุณท่านพระเดชพระคุณพระธรรมพุทธิวงศ์แล้วก็ขอพระเดชพระคุณไปอเมริกาที่ผ่านมาก็พระเทพพุทธิวิเทศแล้วก็ท่านเจ้าคุณราชจากฟรีมอนต์แล้วก็ขอบพระคุณท่านเจ้าพระครูเมธีชัยพิวัตรนะครับที่ให้โอกาสผมมาเรียกเปลี่ยนความรู้แล้วก็มาพูดในวันนี้นะครับขอบพระคุณครับขอบคุณท่านอาจารย์พระครูมากครับจริงๆท่านมีเรื่องเยอะเลยนะจริงๆถ้ามีเวลานี่จะได้คุยเรื่องเกี่ยวกับการเผยแผ่ศาสนาในมาเลเซียสิงคโปร์ถ้ารูปไหนมีโอกาสนะครับได้คุยผมเป็นรูปหนึ่งที่ได้รับฟังแล้วก็ได้เข้าใจถึงเรื่องการทำงานที่ยากลำบากแม้จะเป็นคนถือสัญชาติประเทศนั้นกรอบของกฎหมายอาจจะเสมอภาคแต่วิธีปฏิบัติอาจจะไม่เสมอไปนะครับเป็นเรื่องที่เข้าใจได้แต่เรื่องหลายเรื่องก็เข้าใจยากงั้นขอที่เป็นรูปสุดท้ายในวันนี้นะครับเพราะว่าเวลาใกล้ฉันเพลไม่มีอะไรยิ่งใหญ่เท่ากับเรื่องการฉันเพลในขณะนี้นะครับใกล้เวลาเข้ามาแล้วก็ถือว่าเราก็จะได้ฟังรูปสุดท้ายซึ่งส่วนใหญ่ถ้าจะพูดภาษาอังกฤษท่านอาจารย์พระครูโสพลพุทธิคุณรองประธานสมัชชาสงฆ์ในประเทศสิงคโปร์วัดพุทธคุณ and then right now I'd like to invite พระครูโสพลพุทธิคุณ to give speech and to show your understanding about working in abroad, please. Good morning to all foreigners, proposers from US, from Europe, from Oceania, and Asia. Thank you very much for inviting me, and it's an honor for me to be with all of you here, Professor. And of course, I've been participating in many of your conferences and meetings throughout various parts of Europe, America, and Oceania.
what I would like to share today is most of us here, I would say most of you here, are all of the Thai tradition. I'm from Thailand. And now currently you are living in Europe or in America or anywhere else. The Buddha has always taught us to evolve. That means to go along with it. Like for instance, this Buddha Vihara of Amsterdam is a beautiful place. But what we are lack of is to get the local to come in and to participate in these activities, like taking up meditation and teaching the teachings of the Buddha, which is important. And of course, naturally for a Thai monk, it's alright to highlight some of the Thai culture. But what's most is you must be able to share these beautiful teachings of the Buddha. Or you can throw away the word Buddha, just to be a good person, to share with this whole world and this universe. Now is the time we need it most. As you can see for yourself, there are crises practically everywhere in this world. In Europe, in America, and in Asia. We've got lots of problems. The more we need the teachings to be good. And many of us are all very stressed out with so much problems. You can see for yourself, for those of you who are residing in Europe, every day you will listen activities of terrorists going on. Now in America, and lately happening in Asia, particularly Indonesia and Myanmar. And this I can summarize with one word, which Uncle Trump has termed it as fake news, which is important, especially these days with all the connectivity, through YouTube, through Facebook and whatnot. What is positive? It has never been put forward. Only negative things. About Buddhist monk like my brother monk, the Prabhupada, I just said, people easily buy into it, all this fake news. Because why? It is what we call sensation. People feel good in listening and watching to something that can create. Yeah? And I'm sure our friend here from the National Buddhism of Thailand, he has gone back or so. This is something whereby the authorities, the government, have got to do something to correct. Singapore is a very small country. I'm sure many of you know we are very, very small. We have got no natural resources. We've got no nothing. But we survive. What's the main reason of being able to survive? For the Singapore government, it's a very secular government. It has got no particular religion in hell. There's no such thing as a state religion in Singapore, whether you're Buddhist, you're Christians, you're Muslim or Hindu. We are all treated equally. Unlike in Malaysia, they are more pro-Muslims because they are a Muslim country. In Singapore, we are not. We treat everybody equally. As long as you do not get involved in politics. Fair, which is good. And in fact, for monks, we don't want to get involved in politics because politics is a very filthy game. It's a very dirty game for us to get involved. So for the duty of all Dhammadutta monks, I think we need to learn the foreign culture before we go to that particular country like in Amsterdam or in UK or in US. We must know their culture and we must know their language in order that you can get involved into the activities and be like them. Or else we're going to be like a stranger, like a thorn in the eyes, which is so good. We must be able to adapt the local culture, the local language, and that is very important.
We cannot always say, oh, my culture is so more superior than your culture. Then we are wrong. There is no such thing as superiority in anyone's culture. We are all the same. Culture, values, and the teachings of all religion teaches us only to be good. Whether you are Christians, you are Muslims, you are Hindu, make no difference to us. Just be good. It may sound so simple to be good. And why is it so hard for us to practice? Why? Because we don't put effort into it. If we were just to put in just a little bit more effort, you'll be okay. I have been a monk for more than 50 years. I am now 68 years old. And I still travel around to help spread the good word, how to be a good person. Not necessarily Buddhism, huh? How to be a good person. Because if you were to go out and spread only Buddhism, oh, you mean to say only Buddhists are good? What about the rest of other religion? No. We do not need brands. We do not need names. We don't need that. What we need is genuinity, sincerity in our practice. Put them into effort and spread the good words. Because most of the Semitic religion which we know of, like the Jewish, the Christians and the Muslim, they have this culture in them. It's either you're with me or you are my enemy. That's what they believe. It's either you're with me or you are my enemy. But in Buddhism, it's different. We can embrace everybody as one race, the human race. And also to be able to share this love. And this love and compassion has got no names, no brand. Most of the Semitic religion, they teach us, oh, Christian love, Christian's charity, or Muslim charity. In Buddhism, we don't have things like that. We only say charity means charity. That is the first perfection of which we were taught in the 10th perfection, the Dasa Paramitas. It sounds so simple, just to be able to share and to give. You need effort to do that. And so, my only word of advice for all our Dhammadutta monks is we must try to learn as much languages as we can and the culture. Before we go to that particular country, and I wish you all the best. Last but not least, on behalf of the Thai Sangha Samaja of Singapore, I'd like to extend this invitation to all the Venerable Sirs. It's for our next year gathering in Singapore. It is also our most Venerable Lompo Chakun's birthday, 90th birthday celebration, and also our Thai Sangha Samaja meeting. It falls in the month of May. The date is 12, 13, and 14. And our Secretary General will correspond with all the relevant organizations from America, from Europe, from Oceania, and Thailand to invite you all to come and participate. So I think till then, on behalf of Thai Sangha Samaja of Singapore, I thank you all very much for lending me your ears. And thank you for giving me this opportunity to be with you all. Thank you very much, sir. Thank you. Thank you, Venerable. That is very great. Actually, we speak English really well. The temple, all temple we speak the local language and English. And we speak, I could say that the language is most necessary. But more than the language, that is Longpo, the senior monk, say the heart of Buddhism. Even though I saw the many monks who speak English very well, influently, but cannot run the Buddhist activity. But I could believe that some form of working in Buddhism that is smiling and keep quiet, patient. And then right now could prove that Ajahn Demler success because even though he cannot speak Netherlands,
just only ik ben thank you well something like that but actually he get the best of the teaching from the Lord Buddha there's a patient and patient sometimes he solve a problem with his lovely smiling but thank you so wonderful suggestion and the valued understanding for our common friend today for share the idea ก็ขอขอบคุณนะครับจริงๆแล้วท่านอาจารย์ท่านเดินทางมาทุกครั้ง